Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, эһиги эфиргэ саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт. Ыытааччы мин Сардаана Худогизова. Бүгүҥҥү биһиги биэриибит эмиэ бу иннинээҕи биэриилэр курдук Анаабыр улууһуттан тахсар. Бара бүгүн биһиги Сааскылаах бөһүөлэгэр үлэлиибит. Билигин биһиги Анаабыр оһуордара диэн түмсүүгэ кэлэн турабыт. Мин аттыбар Зинаида Спиридоновна Лебедева, түмсүү салайааччыта. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан Зинаида Спиридоновна. Уопсайынан Анаабыр оһуордара диэн түмсүү тугуй? Үлэтэ, сыала-соруга. Аха, туох түмсүүнүй диэн. Анаабыр оһуордара диэн биһиги 2021 сыллаахха аһыллыбыппыт. Лена Катанованы кытта кэпсэтэммит Бу дьиэ оҥостоммут иискэ дьону угуйар гына уонна эдэр ыччаттары, эдэр ийэлэри угуйарга диэммит тэриммиппит. Онно биһиги араас маастар-кылаастары ыытар этибит. Баайыы, бу тирии, тирии оҥоһуктар, оҕуруо уонна буоллаҕына үтүлүк тигиитэ иҥин диэн бу бэйэбит норуоппут култууратын айыннараарыбыт, тирии таҥаспытын эдэр ыччаттарга тириэрдээрибит үлэбит. Хас сыллаахтан тэриллэннэлиигитий? 2 сыллаахтан тэриллибит. Тый, аха, ол ата эһиги бастаан иккиэ этигит? Бастаан иккиэ этибит. Онтон мин өттө кыра сылдьаммын бир тыаҕа улааттаҕым дии. Чуум үлэһитинэн эмиэ үлэлээбитим. Онтон хаҕалааммын дьэ иитээччи буолбутум. Онтон иитээччи буолан араас мероприятиеларга кыттап, выставкаларга, итини оҥоһуктарга, онтон хаҕалаан дьэ маннык тэриниэххэ диэн идея ыламмыт. Дьоннору, оҕолору үөрэтиэххэ диэммит. Уонна ол туохпутун билигин да салгыы сылдьабыт. Дьоннор кэлэн истэнэллэр, ити хаҥа дьылга маскараат тиктэллэр, ити күрэхтэһии бөҕө буолар, итиннэ платьеларын, таҥастары тигэргэ көмөлөһөбүт. Этэрбэс да тиктибиттэрэ, эдэр маамалар кэлэннэр, унтуу да тиктибиттэрэ, тыс да эмиттибиттэрэ, манна үлэ бөҕө барбыта. Оннук эбит Бу кыратын көрүмэ, манна барытын ото хайыһатыыбыт. Дьиэбит кыра, ол эрээри үлэбит үгүс диэн Үгүс үлэ тэриллэн барар. Түмсүүгүтүгэр хаскытый билигин хас киһи буолан үлэлиир дьаҕатай? Билигин буоллаҕына биэспит. Онтон били бэйэ-бэйэбитин ыҥырсаммыт оттон биэстии уончалыы киһи буолан. Мастер-класстарга кэлэллэр. Баайыы, Чэчи иистэнэр дьоннорбун ыҥырабыт. Симиир дьону, бу тириинэн иистэнэр дьону, баайар дьону. Ханнык хайысханы ордук сэҥээрэллэр эбитий? Сэҥээрии баар буоллаҕа диэтин. Сэҥээрии баар. Бу оҕуруону дьахайыллар. Билигин бу маннык туох бэргэһэтиктэр туох кэллэ. Отто бу былыр долганнар бэргэһэлэр. Бэргэһэлэрэ дии. Дьэ маннык бэргэһэни көрөн аай биэрдибит күлүөккэ Манны бу мин хаҥа хаҕа тиктэрбитим. Дьахтар уонна эр киһи бэргэһэтэ диэн уратылаһара туохха сытарый? Эр киһи гиэнэ ураты манна били туох көтөр-сүүрэр туоҕа. Оһуора. Булт оһуора буолар. Дьахтар гиэнэ бу дьиэ хаһаайката. Ураалаах. Дьэ уонна суолталарын кэпсиибит эмиэ манна хаамай билбитим диэн бу таба хуола баар дии. Таба хуола бу уубут долгун. Маны көрдөрүөххэ эрэ үчүгэйдик көрөөччүлэргэ аһа камераҕа. Бу долгун. Уонна бу туохпут дьүкээбилбит суума. Уонна таба хуола диэтибит долгуммут. Холобура эдэр ийэ маннык кэлэн тигэр мин маннык бэргэһэ тигиэхпин баҕарабын диир. Дьэ чоҕуна эһи көмөлөһөҕүт. Ону боллоҕуна Матрена Семеновна баар истэнньэҥ. Кини буоллаҕына маннык туоҕун быһан биэрэр уонна хайдах тигэри барытын бу. Мантын үлэлээх баҕай. Бу маны тус-туспа тигиэх. Холбу-холбу. Араас ыллыҥ да тигиллибэт. Аха, ити маастардардааххыт ти холобура оҕуруоҕа туспа, туһунан таҥаскытыгар, да, норуот таҥаһыгар, тириигэ, тириигэ тус-туһунан. Өссө ханнык хайысхаларга үлэлиигитий? Хөрүн үлэбит ол дьону түмүү. Өссө манна туох буола сылдьыбыта. Парикмахерская иҥин арыйа сылдьыбыт бу хоско. Онно киһи бөҕө кэлэн били Батта кырыттарар этэ, онтон Софья Ивановна били бириэмэтэ суох буолан, чэ пока билигин тохтоон турар. Учууталлыыр бэйэтэ. Онтон билигин сүрүн үлэбит буоллаҕа бу. СВО оҕолорбутугар күүс-көмө буоламмыт, аан бастаан били чүмэчи оҥоруутун аҕалаах. Анал байыаннай дьайыыга. Анал байыаннай дьайыыга чүмэчилэри оҥорон ыыппыппыт. Күүс биэһон устууканы ыыппыт. Онтон буоллаҕына сетка баайбыппыт. Дьэ. Сетка баайыытыгар тиийэммит дьоннорбутуттан илим хомуйан, таҥас сакаастанан, эмиэ сетка баайбыппыт уонна буоллаҕына били туохха сытар оҕолорго араанньыны оҕолорго сыттыктар иҥин тигэн ыыталаабыппыт аҕалаабыппыт онтон буоллаҕына Зинаида Николаевна били туох буолан комитет семей онно киир диэбитэ онно киирэммит дьэ маннык эмиэ туох да тэриниэххэ диэбитэ ону тэринэммит бу билигин комитет семей эмиэ киирбитим аны онно үлэлэһэн дьэ оҕолорго ону Зинаида Николаевна кэпсиэҕэ Вот эһиги чүмэчи оҥороҕут, сетка оҥороҕут, өрөн ыытаҕыт. Пластик тигэбит уонна биир ичи ыттыктары маннык кыраһыттыктары тигэн ыыталааппыт уонна буоллаҕына харысхаллары оҥорон ыыталааппыт Ол туһунан биһиги манна кыра хоско киирэммит билсэбит. Билигин дальше ити хоско комитет семей үлэлии олорор. Тигинэччи үлэлии олорор анал байыаннай дьайыыга кытта дьараллааттарбытыгар оттон бу Анаабыр улууһуттан эмиэ тустаах көмө ыытыллара биллэр суол бөҕө буллаа дии. Ол туһунан билигин Зинаида Николаевна кэпсиэҕэ биһиги халгы киирэбит. Кэлин. Зинаида Спиридоновна биһини бу хоско атаарда, онон биһиги бу анал байыаннай дьайыыга кытта дьархалааттарбытыгар бу хоско оттон көмө туһанаах үлэ эмиэ ыытылла турар. Ол туһунан биһиэхэ Зинаида Николаевна Спиридонова кэпсиэҕэ. Үтүө сардадан Зинаида Николаевна жытох үлэлэри ыытаҕытый бу туһунан кыратык көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэххэ. Оттон ити Зинаида Спиридоновна эппитин курдук биһи бу анал байыаннай дьайыыга оттон көмөлөһөххө диэммит мантан Анаабыр улууһуттан элбэх оҕо барбыта. Кыра да оройуон буолбутун иһин оннуттан биһиги бары хомуллан түмсэн уолаттарбытыгар күүс-көмө буолаарыбыт дойдуларын астарын сиэтиннэр ахталлар диэммит туохтааммыт эмиэ ас эмиэ ыытабыт. Таҥас эрэ буолбакка холобура чүмэчи сиэт көрүүтэ да ону таҥа оттон ас таҥас да ас таҥас онуттан сүрүн оттон оҕолор кыра эрдэхтэртэн бэйэлэрэ дьонноро ииппит туохтаабыт ииппит традицияларын туһаннаннар тутуһаннар туохта ити балыктарын например бу балыктан бу балыктан бааркы бааркы диэн бааркы диэн ааттаах бааркы диэн ааттаах бу маны буоллаҕына былыр былыргыттан дьоннор бу булка эр дьоннор булка сылдьаннар кыратык куртахтарын туохта тотороору диэту аха онно ыланнар буһарынан илдьэллэр бу бэйэтэ сыаҕа буһан сиикэй балыгы хобордооххо тухтаан дэлби маннык миһэйэннэр туохтуун буһаран буһараллар төрүт ас буолла төрүт ас төрүт ас ону маннык кыратык амсайдаххына олох бэйэҥ туохтуун амсай Кынчык арыыга буһар буллаа дьэ. Арыыга буһар, оннуттан бу өр баҕайы киһи амтана айаххар хаалан хаалар дии. Оннуттан дьон туохтааннар бу булка да буоллун, көһө сылдьар да буоллуннар, оҕолорго даҕаны илик сиэттэххинэ, эн аһыыр кэмнэригэр тиийэллэр. Хачыгырата сылдьаллар балар. Хачыгырата сылдьаллар. Уонна уонна бу буолла бурдуктан кэриэрдии диэн. Бу буоллаҕына биһиги эмиэ оҕо сылдьаммыт бу маннык аһы аһаан кэллэхпитчи. Онон туохтанаммыт эмиэ бу уруут бу билигин оҕолор пюре дии. Ону маннык сиибин да? Тоох ити сиэбэккин. Маны буоллаҕына ипити оргуйбут ууга кутаҕын. Например, бу маннык куттум мин. Хааһы гыныахпын баҕардахпына элбэҕи кутабын. Убаҕас гыныахпын баҕардахпына аҕыйаҕы кутабын сөп. Аны маннык гынан баран туоҕа минньигэс буоллун диэн хаахардыахха наада. Ааҕар эбэн биэрэбин. Уонна хохуой үүт. Биһиэхэ оттон убаҕас үүт диэн суох буоллаа дии, тыаҕа илдьэ сылдьар дьоннорго манна хохуой үүтү биһи олох ордоробут манна. Ким хайдах хөбүлүүрүнэн Ким хайдах хөбүлүүрүнэн тупсарыан тупсарар. буоллаҕа дии. Ну, манна буккуйаҕын кааша буолар. Хааһы буолан. Хааһы буолар бу манна. Маны буоллаҕына мин ити бэйэм основной үлэбэр эмиэ ити менюга оҕолорго кэриэтии диэммин киллэрэммин. Үөрэтэн үөрэтэбин. Оҕолор да, конечно, бастакы ырыа сөбүлээбэттэр. Но онтон уже үөрэнэллэр. Маннык буолар, например. Наһаа үчүгэй. Амсайан көрөбүн да. Буобалаан көрөрүн. Маннык көрөрүн. Кылаас, кылаас ууга хайаан да. Кылаас ууга буолар, тымныы ууга табыллыбат. Ба туох баар же быстро картофельное пюре. Ол курдук. Картофельное пюре итиигэ эрэ быһыллар дии. Мантан ими. Өссө төгүл көрөөччүлэргэ баһарын тиэххэ туохтан оҥоһулларый? Хайдах оҥоһулларый? Ото амманайыттан ото бурдук. Бурдугу буоллаҕына былы туохха таба ачата баар ис ис ол хыаҕа оҥороллор дьиҥэр. Ону мин буоллаҕына бу сливочное маслоҕа оҥорбутум арыыга. Онно хобурдоҕо кэриэрдэн туохтаан баран бу маннык саһарыар дылы буккуйаҕын. Нам несте. Хааһы дии? Хааһы. Эй, манныгы иһин улааппыккыт. Маны иһин улааппыппыт. Бу маны бу маны саһарыар дылы аны туохтоһуохтааххын. Тохтоһуохтааххын. Тохтобула суох маннык буккуйа мэһэйэ тураҕыт. Тохтоотоххун отту сиэн кэбиһэр буоллаа дии араран хаалар. Хачантанах. Чөйдө. Итинник. Уолаттар инник ыланнар, инни сиэннэр астаммыта сөбүлээбит аҕай Хеде боллум дии. Муну урукка. Маннык мээнэ итинник бардаҕына туох борту буолар буоллаа дии. Бу хоту дойдуттан эттон иккис параллельтан ол диэн дойдуга барыаннаатаба дии. Ол иһин бу маннык бакумаатарга маннык туохтаабыт. Чэрэ маны көрөбүт да бу маннык гыналлар эбит. Аны маннык абабыт. Наһаа үчүгэй тэрили оҥорбуттар. Вакуумнаабытыгар бу маннык бу кэриэрдиибитин барыта биир да халкын суох буолар. Бу маннык өр буолар буоллаа дии. Ону бу маннык туохтан арыйдахха үчүгэй аһыллан кэлэр уонна бэйэтэ чөлүгэр түһэр. Уолаттар бу маннык астыы даҕаны туохтарыгар ыытыллан маннык. Бу маннык комплект. Ото биллэн турар эһи ас эрэ буолбатах буоллаа дии анал байыаннай дьайыыга эһиги таҥас эмиэ бу түмсүүбүт отон ииһинэн анан дьарыктанар диэбит онон эһиги эмиэ таҥас тигэн ыытаргыт буолуо бу көрөр көстүүмнэрбит оттон эһиги истэнэн таһаарбыт айан тутан оҥорбут буолуохтааххыт дии Оттон онно туохтаан оттон дии уолаттарга ынтах баран эмиэ мантан баран куоракка элбэхтик бараннар эмиэ элбэх тэрилтэ баар буоллаа дип таҥас биэрэр гуманитарнай көмө ону туохтаннар чэ биһиги эмиэ манна анаабырга эмиэ оҥоруохха уолаттарбытыгар туохтуохха диэммит эмиэ материал туох ыламмыт көстүүмнэри бу маннык тигэ үөрэммиппит Ону бу уолаттарга көрдөрөн, кэтэрдэн кэлбит, отпускаҕа кэлбит уолаттарга уже биэрбиппит эмиэ. Оннуттан эмиэ амааҕын эппитим курдук Эдуард Петрович барарыгар эмиэ уонтан тахса көстүүмү бэлэмнээммит, ыалай манна пакет оҥороммут. Не только бу туох бу барыта үһээттэн алларааҕа диэн бэргэһэтэ, куртката, балаклава, бу кээнчэлээх игин. Итинник барытын набор оҥороммут уонна бу оберег харысхаллары наһаа сөбүлүүллэр дьи. Онна олох итэҕэйэллэр, онтуоллар үчүгэй. Итэҕэйэллэр, ол итэҕэйэннэр бу манныгы ыллахтарына эмиэ оберлог уонна бу илиилигэр маннык айыыларбыт харыскаҕын диэн эмиэ оҥороммут ити туохтаан эмиэ онно уган туохтааппыт. Укта сылдьаллар. Укта сылдьаллар. Наһаа сөбүлээн туохтууллар. Онуттан бу маны хайдах атаан, хайдах үөрэннигит диир буоллаххытына, былырыын Валентина Егоровна Меликова диэн истинньэн эмиэ бу манна бэйэтэ баҕаран туран Якутия диэн ити тэрилтэ баар дии. Ол онно Анна Николаевнаҕа баран Валентина Егоровна айыны быһа үлэлэстэ. Онуттан ону хайдах тиийэн туохтаабытын онно кэпсиэҕэ кини биһи кини кэлэн биһи манна тигэ үөрэнэн кырайкалаатыбыт. Валентина Егоровна иистэнэ олорор, онон оттон биһи эмиэ Валентина Егоровнаны кытта кэпсэтиэхпит. Үтүө сарсыарданан, Валентина Егоровна. Үтүө сарсыарданнан. Билигин холобура эн тугу тигэ олороҕунуй? Мин билигин ити хайыҥҥы көстүүм заготовкалары бэлэмнии олоробун. Маннык бэлэмнээн баран уже көстүүмҥэ сразу тигэргэ түргэ. Били мелко үлэтэ элбэх баҕайы көстүүм диэни. Хармааннара, клапаннара баарын эрдэ тигэн бэлэмнээн кэбиһэбит. Онтон уже сразу көстүүмнэригэр холботолуубут эрэ. А так мин бэйэм самоучкабын былырыын бу Анаабыртан туохха бара сылдьыбыттара Якутия с тобой. Ону кыргыттарбын көрөн баран наһаам сыырбытым. Уонна эбэһээт отпуска бардахпына хыдьыам диэн ханаммытым. Инньэнэн былырыын хайын баран бараммын. Якутия с тобою Анна Николаевнаны Зинаида Николаевнаттан ирдэтэммин булбутум. Уонна икки ый курдук тонна иистэммитим. Онно аһартахпытына анаабыттан эмиэ кэлэ сылдьыбыттара. Били уолаттарга туох иҥин ыыппыттара, сетка, итинник көстүүмнэри хакас биэрбиттэрин. Олору хомуйан биэрбиппит уонна таарыччы ол глава Эдуард Петровичка Зинаида иҥин буолан кэпсэттэхпит, давай биһиэхэ эмиэ Анаабыр улууһугар бу маннык массыыналарда иҥин итинник ылан тэриниэххэ диэн. Ону бу түргэн баатык Зинаида туох хаччытын үбүн иҥин түргэн баатык булан иҥин хаҥа дьыл иннинэ кэлбитэ дии. Онтон атаак үлэбитин хаҥа дьыл кэнниттэн уже хаҕалаабыппыт. Закройщицабыт Алена Васильевна атаак бу кырайкаҥын аҕалан кэлбиппит. Туохтан куораттан. Ол үөрэнэргэр да ити? Үөрэнэрбэр онно оннара сразу уолаттарбытыгар бэйэбит тигэр Тотуохпут былааммыт элбэх. Манна мастер-класс иҥин ыытыахпыт диэн. Эдэр кыргыттары, ийэлэри иҥин. Бу анал профессиональный ыннара сылдьамы би Якутия с тобой барта маннык үлэлии олорор. Онно наһаам сыырбыппыт, давай ылыахха диэн. Отто биһиэхэ онно туохпут администрациябыт утары барбыт эмиэ махтанабыт. Чэ уоссайынан хаҕалаатыбыт диэххэ дии. Хаҕалаан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. А так февраль ыйга күн аайы кэлэн истэн аһдьыыппы баабри главабыт туох оҕолорбутугар таһаҕас кытабыт диэммит. Кыргыттар бары үлэлээбиттэрэ. Элбэх баа киһи кэлэн манна биһитин кытта тэбис-тэҥҥэ үлэлэспиттэрэ. Көстүүм бөөтүн тигэн ыыппыппыт. Тэҥҥэ иистэнэн. Уонна ити выкройкалары иҥин кыргыттарга эдэр оҕолорго туохтуохпут диэн. Пока де хаҥа хүлүөт иҥин бүтэн хаҥа бириэмэлэннибит. Ти мастер-класстар иҥин туохтуохтара. Уже ити кыргыттар иистэнэллэр иҥин ахтыбыттар. Били манна кэлэн мустан иистэнэр. Осин түмсүү баара наһаа үчүгэй. Бу оверлокка кэлдиҥ. Бу оверлок шестиниточнай манткайын бу бэйэтэ строчкалыыр раз итигэр бу манныгынан холобур итинник швейный мастанан туохтаабакка разы холбуу кытта тигэн кэбиһэр. А так ити обычно эмиэ швейный масналаахпыт онно били боростой оверлогу эмиэ гынабыт. Дьаҥын истэн А так истэннэхпит да манна хаста итинэн остуол турар, иннэ эмиэ массыына турар. Хас да иһинэн туруорабыт. Ол онно улахан остуолга кыыспыт туохтуур, быһыталыыр таҥастары. Ону быһар кэми бириэмэ бөҕөтө барар, ыалы күн-күннээн туохтууллар. Элбэх баа бириэмэни ылар. Бэлэмнээн баран тигибит. Ата хаҥа хаҕалаан, бу сылтан хаҕалаан иистэннэр эбит. Өссө да иистэниэхпит диибин. Мустан иһиэхпит. Өссө да сайдыаххыт, өссө да оттон элбэҕи тигиэххит диэн баҕа этэбин. Билигин буоллаана бу уолаттар уопсайынан бу маннык балаклаваны наһаа сөбүлээн хакаастыыллар. Харайдарын иҥкистиир, чараас уонна туох тыалга иҥин харыстыыр. Блин, Алена Васильевна быһан көрдөрүөҕэ. Онно улахан остуолга. Түһэ сырданан Алена Васильевна. Аадьы биһиги салгыы кэллибит. Манна балаклава выкройкатын биһиэхэ Алена Васильевна көрдөрүөҕэ. Балаклава хайдах тигиллэрин. Үтүө сырдан Алена Васильевна. Үтүө сырдан. Дьэ, эн былааны билигин балаклава тигэ сылдьаҕын дии. Мин тигэн саҕалаан Мин кырыйабын. А, Мин кырыйаҕын. закройщикпын. Мин барытын кырыйабын. Костюмнары кырыйабын, балаклава, кээнчэ, туохпун. Барытын кырыйабын уонна бу кыргыттарга биэрэбин. Аа, онтон салгыы иис барар. Элбэх төһө материал баарынан барытын комплектары кырыйан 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 бэлэмнээн кэбиһэбин. Заготовка оҥоробун. Ону кинилэр тигэллэр. А так бэйэм мелкай маны кээнчэни, бэргэһэни эмиэ тигээбин. Тиксиэхпин сөп. Чоҕуна биһиги билигин балаклава киэбин кырыйар буолахпыт дии. Бу выкройканан кырыйабыт. То выкройкатын биһиги хайдах размерынан иин буолуо да? Хайдах ылабыт? Ото бу балаклава материала үчүгэй баҕайы туох материал, уунар материал, he? Специальный маннык туох. Мантыҥ буоллаҕына чэ туох диэн средний размер диэбит курдук в основном ходовой размер стандартнай буолар стандартнай буолар улахан да төбөлөөх буолуохтан уунар иҥин диэбит курдук. Бүк тутан баран да бу Бу сгиб сгибтаах бу. Бу барыта маннык курулла сылдьар. Туох бар туох барыта маннык бу, например, костюм, брюки диэн бу маннык размердара, бу хас деталь буолуохтааҕа, линия сгиба бу барыта курулла сылдьар. Ону материалбытын бүк туттубут. Материалбытын бүк тутан бараммыт дьэ. Уруһуйдаабакка көннөрү кырыйан киирэн бараҕын да? Уруһуйдаабаппын бу манны уурдум даҕаны кырыйан киирэн барабын. Бу маннык бэйэтэ судургу материал буолан да? Үчүгэй баҕайы анаан балыклабаҕа хэптээх үчүгэй баҕайы материал. Оччоҕуна эн конвейер курдук маннык кырыйа-кырыйаан биэрэн Аха, мин, мин чисто закройщицабын кырыйабын. Анал идэлээххин да? Анал идэтэ суохпун. Биһи барыбыт манна бэйэбит үлэлээх дьоннорбут. Мин, например, улус архыыбын сэбиэдиссэйэбин. Валентина Егоровна, например, контрольно-счетный орган председателя. Зинаида Николаевна детсад сэбиэдиссэйэ. Зинаида Спиридоновна музей үлэһитэ. Ити. Биһи үлэбит кэнниттэн киэһэ кэлин үлэлиибит. Иистэнэбит оттон. Эбэтэр өрөбүлбүтүгэр сарсыардаттан кэлэн күнү быһа үлэлиэхпитин Ис сүрэхтэн иллэҥ бириэмэҕэ иллэҥ бириэмэҕэ сөбүлүүр дьарыгынан диэн была дии. Оннук курдук. Эп манна кэллэ. Мин бэйэм оҕом СВО-ҕа сылдьар. Улахан уолум. Хүлбэ декабрь 2023 сыллаахха барбыта, онтон декабрь 24 сыллаахха төннөн кэлбитэ. Биир сыл сулууспалаан баран, үлэлээн баран, үс ый сынньанан баран билигин иккистээн барда. Ол иһин оттубу. Чисто эттэххэ да бэйэм оҕобор оҥорор курдук буоларбы дии. Барыта бэйэбит оҕолорбут сылдьаллар диэммит ис дууһабытыттан кэлэммит манна үлэлиибит. Күүс-көмө, маннык өйөбүл. Ити Зинаида Спиридоновна уола эмиэ сылдьар, суоҕа сулууспалыы сылдьар. Ол иһин бу биһиги комитет семей воинов Отечества диэн бу тохтубут киирэ сылдьабыт. Оҕолорбут сулууспалыыллар. Балаклавабыт бу кэлин өттө буолуо да? Кэлин өттө Кэлин да? Бу маннык, например, туттараллар. Таҕыста. Онтон билигин ханнык өттүтэ? Эмиэ бүк туттубут дии? Эмиэ бүк, бүк туттубут. Түмсүүгэ эн хаһааҥҥыттан бааргыный? Мин түмсүүгэ бу сыл хаҕаланыаҕыттан баарбын. Хайдах билэн кэлбиккиний? Ото биһи кыра дэриэбинэ буолан бэйэ-бэйэбитин билсэр дьоннорбут буолла. Зинаида Николаевнаны бииргэ үөрэммит одноклассница. Ол иһин бары билэбит, бэйэ-бэйэбитин билэбит, истиһэбит. Уонна билигин уже пенсионеркабын, үлэлии сылдьабын. Гынан баран биир отто манна бириэмэ манна кэлэн иһин кэпсэтэбит, ипсэтэбит, общайся гынабыт, диэбит курдук. Аралдьыйаҕыт, Аралдьыйабыт, санаа үллэстэҕит былаа диэбит Оннук аа. Биир кыһалҕаҕа сылдьар дьон. Оннук. Бу холобура күҥҥэ хас балаклаваны кырыйаҕыный? Балаклава эрэ буолбатах буоллаа диэбит. Балаклава буолбатах бу, например. Эрэ. Бу туохтары костюм кырыйан хаҕалаабытым бу. Например, бу. Бу бүрүүкэтин, бу, например, Бу сыалай маннык комплегын биирдии маннык комплегы кырыйан суулаан бэлэмнээн иһэбин. Кыргыттар ону тигэннэр. Аланнар тигэн иһэллэр дии. Бу кырачаан дьиэҕэ үгүс үлэ ыытыллар эбит эбит да. Үгүс үлэ ыытыллар. Көмө. Көмө бөҕөтүн оҥорор эбиккит диэбит да. Бу илин өттө сүүһэ төбөтө оройо баһалаахтык. Сүүһэ. Оннук ылан тутан баран тигэн биһэллэр буоллаажы. Эмиэ бүк тутабыт баһалаах таҥаспытын да. Бу наһаа үчүгэй билигин наһаа араас үчүгэй материаллар бааллар. Бу флис костюму, например, мин оҕом опускаҕа кэлэ сылдьыбыта, маннык флис костюм тигэн биэрбиппит. Бу, бу кырыйа дьарын курдук манныгы наһаа сөбүлээбитэ, сылаас баҕайы маннык. Хороҕор ханньахтаммакка утуйабыт иҥин диир. Ол маннык утуйарга наһаа мээккэй туох баҕай ханнаҕас баҕай эбит диэн билээбит аҕай. Оттон иһин бэйэбит дойдубутуттан бэйэбит илиибит сылааһа диэбит курдук мин оҕом например оннук ощущайдыыра буолуо диэн эрэнэбин дии. Саллааттарбыт бары даҕаны. Саллааттарбыт бары да бары даҕаны. Оннук. Ханааларыгар даҕаны чэпчэки буолар баҕайыбыт да. Хэниэлэргэр хэниэ, күстэргэр күүс эбиллэр буолар. Бу аллара түтэ. Дьэ, маннык таҕыста. Аха. Туохтаан баран кыргыттар тигэн кэбиһэллэр. Бу айх мин тэһигэр биир балаклава киэбэ кырылынна, онно бу номнуо тигиллэргэ бэлэм буолла. Оттон күндү көрөөччүлэр дьэ бу кырачаан да буоллар икки хостоох дьиэ буолар былаа дии кыракый эргэ дьиэҕэ манна үгүс үлэ ыытыллар эбит онон Анаабыр оһуордара түмсүү кыттыылаахтара өссө даҕаны үлэлэрэ элбии турдун, өссө даҕаны дьарыктара кэҥии, түмсүү улаата, чэлгийэ турдун диэн баҕа санаабытын этэбит. Онно күндү көрөөччүлэр болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри.